السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. نواصل دائما في دروس الصرف، يعني la conjugaison اللي لازم يعرفهم التلميذ قبل ما يروح للسنة الأولى متوسط. إذا ثاني يعني وقت ولا le temps اللي لازم يعرفه هو le futur simple. Le futur simple يعني المستقبل. Donc عندنا مثال في ال premier groupe، مثال في ال deuxième groupe، ومثال في ال troisième groupe. هادو réguliers، هادو اللي يحترموا قاعدة الصرف. الافعال اللي ما تحترمش قاعدة الصرف هذوك نديروهم وحدهم ان شاء الله باذن الله كاع، نديرو une liste، قائمه، ونشوفوهم. اذا نبداو على بركة الله. شوفوا هنا، نشوفوا قبل ما نديرو les terminaisons، شوفوا هنا كاع كاين je، le verbe chanter، يعني هنا راه في l'infinitif، نحط l'infinitif تاعه chanter، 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 chanter كاع لستة، ومن بعد نزيد les terminaisons AI، AS، A، ONS، EZ، ONT باش تولي عندنا je chanterai، tu chanteras، il ou elle chantera، nous chanterons، vous chanterez، ils ou elles chanteront. هذا بالنسبة لل premier groupe، donc نخلي l'infinitif تاعه ونزيد هاد les terminaisons. بالنسبة لل deuxième groupe نفس الشيء، finir، شوفوا هنا finir، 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 donc l'infinitif نتاع ال verbe du deuxième groupe عادا ونزيد la terminaison تاع le futur simple اللي هما AI، AS، A، ONS، EZ، ONT. C'est bon، donc نستعملوا l'infinitif. بالنسبة les verbes du troisième groupe نديرو l'infinitif، ولكن عندنا واحد الاشكال. شنو هو هذا الاشكال؟ هنا كون ندير e، كون ندير rendre، rendre بال e ونزيد AI، ما تنقراش، deux voyelles ما يقراوش مع بعض، ما نقدرش نقول je rendrai، لا. Donc je rendrai، نمحي هذاك ال e نتاع RE ونخلي غير ال R، donc تولي je rendrai، tu rendras، il ou elle rendra، nous rendrons، vous rendrez، ils ou elles rendront. Ça y est، فهمتونا؟ دوك نعاود نعطيكم القاعده. Donc هادو هما، يعني غير l'infinitif نخدم به ونفس les terminaisons نتاع ال futur simple ما يتبدلوش. اذا ك خلاصه ولا ك résumé، alors les verbes du premier groupe، j'ajoute à son infinitif les terminaisons، نزيد l'infinitif تاعها AI، AS، A، ONS، EZ، ONT. نفس الشيء بالنسبة لل deuxième groupe، j'ajoute à son infinitif les terminaisons AI، AS، A، ONS، EZ، ONT. ONT هذا عندكم ديروا ENT، ENT تاع le présent. Troisième groupe، j'ajoute à son infinitif après avoir enlevé la lettre E، نقلع ال E نتاع ال R، عندنا RE، عندنا هنا مثلا كيما rendre، نعطيكم هنا نفهمكم، rendre هذه، rendre ال E هذه نمحيها وندي غير rendre. C'est bon، donc ال E نمحيها ونخدم et j'ajoute les terminaisons AI، AS، A، ONS، E، Z، ONT. هنا نأكد على ONT et non pas ENT. نعطيكم اليوم les verbes du être et avoir au présent et au futur simple ك يعني مراجعة. Donc بالنسبة لل être، le présent، عندنا je suis، tu es، il ou elle est، nous sommes، vous êtes، ils ou elles sont. هذه درتوها ولازم تحفظوهم parce que هنا غادي تستحقوهم في ال passé composé. لازم les verbes être et avoir تعرفوهم par cœur. Je suis، tu es، il ou elle est، nous sommes، vous êtes، ils ou elles sont. هذا في ال présent. في ال futur، je serai، tu seras، il ou elle sera، nous serons، vous serez، ils ou elles seront. هذا في ال futur simple تاع être. بالنسبة ل avoir، في ال présent عندي j'ai، tu as، il ou elle a، nous avons، vous avez، ils ou elles ont. بالنسبة لل futur، j'aurai، tu auras، il ou elle aura، nous aurons، vous aurez، ils ou elles auront. هادو ينحفظوا، لازم تحفظوهم لانكم تحتاجوهم في ال passé composé، ومازال من وهكا تاني مادام كنت تطلعوا في المستوى تستحقوهم في ال futur antérieur و plus-que-parfait et cetera. Donc هذا بالنسبة اليوم، ما نكثروش الفيديو لان المشاهدة راها يعني الفيديو ماشي ينشاف كاع. انني ندير اللي عليا وربي راه شاهد انني نحاول باش نعطيكم الطاقة الايجابية باش كي تدخلوا ان شاء الله تدخلوا ب يعني ب طموح واراده وتجديد، كذلك التجديد، لان الواحد لازم يجدد. لازم نجدوا العمل تاعنا. ان شاء الله ربي يوفق الجميع وتهلاو في روحكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.